Minister, riba locual ta e dos rating djis caba, esaki ta bira di tres, e balor agrega mirando cu e ratingnan aki sigur tambe ta costa nos pueblo pa asina aki tin un di tres rating y tambe kico ta locual ta e beneficio cu lo duna nos isla mirando cu e interes cu e rating of actualmente e prestamonan aki ta mara na dje ta keto bay 6.5%. Wak, claramente bo ta Aruba ta trahando mas di 2 decada cu locual cu ta dos rating companies nan, cu Fitch y cu Standard Poor's. Den esaki nos a mira cu Standard Poor's sigur durante di e pandemia a keda mantene Aruba cu investment rating, Fitch a downgrade nos y nos ta mira ora einan despues cu Fitch ta dura pa locual ta e parti di subi e rating di pais Aruba, pues como parti di estrategia di debt management nos a bay over na pidi opinion di un tercer rating company. Y no zomaar un tercer, nos a bay pidi esun di mas grandi un opinion. Y esun di mas grandi, esta Moody's, a bin acerca y el a indica, berdad, cu Aruba tin un investment rating. Pa Aruba, esey ta hopi importante, pasobra awor aki nos tin dos compania di rating, cu ta brinda nos, locual cu ta e investment rating A, y esey ta traduci su mes den mundo financiero como credibilidad financiero y na momento cu bo ta bay cera refinanciamento of inversionistanan ta bini Aruba, esey pa nan ta un indicacion fuerte cu nan inversion na Aruba ta stabil y ora cu nan tin e confiansa ey, mas claro, e confiansa ey ta traduci su mes den un interes mas abou. Pues esey ta explicacion cu por duna. Awor, locual cu bo ta indica cu si, pero si investment ta na 6.5 por ciento, e ta asina cu nan cu bo tin cu mira cu e portfolio cu Aruba tin di debenan externo tin diferente sorto den djele na diferente añanan. Cada bes un mercado cu ta diferente. Pesey no por saca e conclusion cu tin di tur toch ta mesun cos, anto no, e tin un diferencia den e portfolio cu nos ta maneha, pero sigur, pa locual cu ta ora bo tin dos investment rating di e companianan di rating, esey ta duna bo e ora einan e beneficio di por haya un interes mas abou pa e transaccion cu bo cera pa locual cu ta bira un refinanciamento sigur ariba mercado internacional di capital.